Wel, croeso cynnes nôl ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg a ni wedi dod draw nawr at y gwartheg Limousin. A Bydding Sian o Betws Gwerfyl Goch sydd â fi gwmni. Siwr wyt ti heddi? Dwi'n iawn, diolch, yn diolch. Da iawn, croeso i'r sioe fawr. Lle cyfarwydd, ail gartre di. Ie, ni'n iawn, yndi. O, dwi wrth y modd yn ddod i sioe da, danos gwartheg. Yndi, dwi wrth y modd yn dros yr haf a felly, mae o'n, yndi. Pryd dechreuais ti Bydding ar y gwaith? A siwt dechreuais ti ar y gwaith? Wel, ie. Wel, y peth oedd, dwi'n gared i Cai Edward sydd yn danos gwartheg. A cyn i fi fod yn gared i Cai, do'n i rioed wedi gafel ar denyn. Na gwartheg na'n byd, na esblynyddoedd yn dod i'r sioe fo mam a dad. Yeah. A wastad yn gwylio ar gwartheg, ond byth yn meddwl sa fi un diwrnod yn y ring, ynda. Ond ia, a wedyn yn araf o hynna wedyn, cystadlu mewn cystadlaethau young handlers a dysgu fel e. A wedyn erbyn wan dwi'n helpu Cai efo danos gwartheg yn y dosbarthiadau. Wel. Felly mae wedi dod yn gariad cyntaf i tithau nawr, fel mae i Cai wrth gwrs. Ynddi, ni'n iawn. Ac i esbonio i bobl sy'n gwylio gartre, Cai a'r teulu wrth gwrs wedi cael llwyddiant mawr yn y ffair ei allynydd. A, wel, dros y blynyddoedd, sawl blwyddyn yn dod, maen nhw'n agos i'r brig yn aml waredig. I chi gael hwyl dda arni fel teulu yn chi? Wel, ynddi, maen nhw'n neud job dda, so... A fi'n credu bod priodas sy'n blwyddyn nesaf. Yndan. Llongyfarchiadau i chi? Diolch yn fawr, yndan. Lot o waith trefnu wan, ond ie, yn dod at ei gilydd. Felly, siwt ych chi'n ffitio'r priodas mae fewn rhwng y sioeau maethyddol i gyd? Wel, be da ni wedi trefnu ydy bod y brodas ar ôl yr Highland Show. Reit. A fydd o cyn yr Oewel. Syniad da. So. Lwco'r ffordd i chi'n meddwl. Da iawn. Pob dymuniad da i'r ddau ohonoch chi. Diolch yn fawr. A tynnu, ond nôl at y cystadlu, nôl at y Limousins wrth gwrs, bryd i chi'n nabod mor dda. James Quayle o Ogledd Iwerddon sydd yn beirniadu y dosbarthiadau bore yma. Ac ni ar yr heffrod ar hyn o bryd, a mae yna sawl enillydd o Gymru wedi bod yma bore yma'n barod yn does? Dwi'n clywed yn y cylchoedd? Oes, mae'r dosbarthiadau bore yma wedi bod yn o safon uchel drwy'r bore. A dwi wedi bod wrth y modd yn gwylio ar beirniadu drwy'r bore. Ynddi, nath Secwyn Jones ennill yr champion tarw, y prif campwr tarw bore yma. So edrych ymlaen i weld wedyn yr overall championships i weld pwy geithi. Mae Dylan Davies a'i wraig Elen a'r teulu wedi ennill un o'r dosbarthiadau heffrod yn gynharach hefyd. A mynd i ni nawr ar y dosbarth mawr yma o heffrod. Dosbarth 483 dwi'n meddwl sydd â ni o'n blaenau ni ar hyn o bryd. A mae yna heffrod werth chweil. Werth i'w gweld yn nhw. Oes. O safon uchel. A dal yn heffrod. Mae'n dal yn wartheg ifanc, yndyn nhw? Yndi, yn union, yndi. Na, maen nhw'n smart iawn, yn siapus ac yn... Niferoedd y Limousins wastad yn gryf yn y sioe fawr wrth gwrs. Y nifer fwyaf wartheg sydd yma yw'r Limousins eleni eto. Mae'n fryd mor boblogaidd yn dweud? Yndi. Mae'n mor braf cael gwylio nhw a mynd mewn i'r shed a gweld nhw gyd yn y shed. Mae o'n wych. Heffer neis iawn yn y canol fan hyn. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid 3-2-3. Mae hon wedi cael tipyn o lwyddiant dros yr haf eleni yn barod. Sef heffer y teulu Dawes. Dinmore Tenacious yw enw hon. A'r enw Dinmore yn enw cyfarwydd iawn yn hylchoedd y Limousins. Yndi, mae o, yndi. Nhw'n cael llwyddiant da dros y blynyddoedd. Mae'r rhain o wartheg werth i'w gweld. Mae hwnna'n glamp o heffer yn y canol. Mae wedi tynnu nhw fewn i linell. Dwi'n meddwl mae'n mynd ati i ddewis enillydd fydd e nesaf nawr yn dyfe? Ie, dwi'n meddwl, ie. Mae'n edrych ar nhw ac yn... Ydy, ar Stewart yn cerdded draw ar cardiau yn barod. Dwi'n meddwl bydd e'n hir nawr. Na. Mae'n ôl ar y pen. Edrych ar rhif 3-2-dim ma fe. Teulu Alford, enw cyfarwydd arall yn y Limousins a Foxhill Farm, Touch of Class yw enw honna. Ie. Mae werth i'w gweld yn dwi. Yndi, mae gwartheg Limousin dda iawn gen y Foxhill. A fyddi di'n gyfarwydd ar enwau mae gyd wrth gwrs yn byddi di y rhan fwyaf ohonyn nhw'n bobl wyt ti wedi dod ar ei traws nhw? Wel ie, yn union, do. Sa'n cystadlu? Yndi, wel, oeddwn ni fyny yn yr Highland Show hefyd ac nath yr Limousin wneud yn andros o dda fyny fanno. Lle fydd o'n braf gweld sut eithi
yn y sioe yma. A'r Heffer enillodd yn sioe'r Ucheldir. Dwi'n deall bod hi yma yn y sioe eleni yn y sioe fawr yn nosbarthiadau'r Heffrod, yn dwi? Yndi, mae yma yndi. Ni weld sut wneud be fydd hi'n gwneud. Felly mae'r mawrion i gyd mae eleni. Yndi. Hon maen nhw gyd Yndi, eisiau. Y sioe fawr, Yndi. Ond y beirniad James Quayle dal wrth ni'n pwyso am mesur. Felly dowch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. I ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn nosbarth 4-8-3 yn nosbarth yr Heffrod Limousin. Bydd i'ch Sian o Betws Gwerfyl Goch yn gwmni dy fi o hyd. A'r beirniad yn cael tipyn o waith dod i benderfyniad fan hyn bydd i. Yndi, mae o wedi bod yn edrych ar yr un mae wedi rhoi fyny yn y safle cyntaf a gael yn fan hyn. A mae dal i edrych. Beth sy'n neud y ddwy yma, ti'n meddwl, mor arbennig i bod wedi i gosod nhw'n y safleoedd cyntaf ar hyn o bryd? Wel ie, mae'r ddwy yn edrych yn smart iawn a maen nhw'n llydan ac yn hir ac yn siapus, so... Mae yna bwer yna, yn does? Oes, yn union, oes. Ac hefyd, pen da, maen nhw'n dangos i hunain yn dda. Pen bach sweet i nhw'n does? Yndi. Ond mae'r un gyntaf yn gwerth i gweld yn dydy'r... Chos am hwnni, wyt ti'n eisiau heffer rhy fawr ar y pwynt yma, wyt ti? Ti'n eisiau, ond ti eisiau rhywbeth sy'n i bara fel buwch ar gyfer y dyfodol yn wyt ti? Oes, dyna sydd efo'r bryd yma, maen nhw'n edrych am rhywbeth sydd, fel ti'n dweud, yn mynd i fod yn fywch da ac yn magyll yn da. Ie, yn union. 3-2-dim-dim sydd yn y safle cyntaf dag ar hyn o bryd. Sef Foxhill Farm Touch of Class. Yn heffer siapus dros ben. Ond ai dyma fydd y drefn terfynol. Mae'n mynd nôl unwaith yn rhagor buddig tu ôl iddyn nhw. Yndi, mae yna dipyn o edrych ar y dosbarth yma. Ond mae'r safon yn uchel iawn yn y dosbarth yma a dosbarth mawr hefyd yn dydy. Mae wedi rhoi y nod. A dyna ni. Foxhill Farm, Touch of Class felly. Yn cipio'r garden goch yn nosbarth 4-8-3. Sawl dosbarth bach arall i ddod yn nosbarthiadau'r Limousins cyn i ni fynd at y bencampwriaeth. Felly edrychwn ni ymlaen yn eiddgar at y cystadlu sydd i ddod. Am y tro bydd diolch yn fawr i ti. Diolch.